Sinlum Bum Ginwang, Nmawk Ginra, Alen Kawng kaw, May 24 ya shana daw hkying 1 aten daram hta, Myen hpyen gumshem dap, Hkamaya 437 dap ni kawn, laknak kaba gap dat ai majaw, asak 10 ning jan re ai lasha ma langai, asak si sum mat ai lam na chye lu ai. Asak si sum mat ai lasha Shadang Awng Di gaw, u sha jaw nga ai ten, Myen hpyen gumshem ni gap dat ai laknak kaba ulawng ntsa kaw wa hkrat kapaw ai, laknak kaba hkyep baw kaw hkra nna, ningma grai sawng ai majaw asak si sum mat ai re hte, ma a moi mang hpe May 25 ya shani makoi mayang na re lam na chye lu ai. Nmawk mare kaw lai wa sai March shata kaw na hpang nhtawm, Myen hpyen gumshem ni shani shana ngu na mare makau kabyin de laknak kaba ni jahkring hkring gap bang ai lam ni galaw nga ai majaw, ginra nga mung shawa ni grai hkrit tsang nga ai lam, ginra masha langai tsun ai. Nga ngaw ya anhte Nmawk mare, dai jang e gaw hpyen dap hte bai ni, dai gaw dai hpyen dap kaw na, kul majan byin nga de gaw gap hkam ai gaw, grup yin lapai lahkra gap, dai jang gaw dai sanat ngoi e nsen kata kaw nga ai jang gaw, grai kajawng kahpra lam gaw nga nga ma ni, hte e grai dingla dat kut hku ni, anhte nkau mi gaw lungpu wa tam na kun nga, ai myit ru ai lam nga hku nga, dai sanat aten n tam ai, jahpawt mung jahpawt, shana mung shana, yup dung mung yup dung, anhte kam kap ai hte kap taw nga ai jang nga gaw, anhte masum kap ngu na mung n mai put, n shing taw nga. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap hte Myen hpyen gumshem dap ni gasat poi laja lana bai byin hpang wa ai ten kaw nna, Myen hpyen gumshem ni gaw shani shagu ngu na mung shawa ni nga ai mare makau kabyin hkan, laknak kaba ni gap bang ai lam dingyang galaw nga ai majaw, mung shawa asak si sum ai lam, hkala hkrum ai lam ni law jat nga dingyang rai nga ai hpe na chye lu ai.